Izixhobo ezinobungozi nezineenkcukacha ezibalulekileyo. Oko zihlela apha ukusukela kule veki iphelileyo. Ukuba zize njani ayikaziwa. iNational Health Laboratory Services nayo ayazi. What do you make of this discovery? First, we are not allowed to talk to media. We are not allowed to talk to media. Izixhobo zibhaqwe ngumuntu ebezibalekela. Usapho lakwaDyalvane noluhlala eNqarhuni apho khona kufunyenwe ezi zixhobo luneqhala ukuba omnye wabantwana babo seyize nazo ezi zixhobo. Asizivi kamnandi bhuti ngoba iwesi thina apha sihlala apha ecaleni kwendlela sihlala nabantwana. Umzekelo apha endlini abantwana bayi-8 without abazali. And then sihlale nomuntu omdala ona-99 othanda ukuhlala apha ecaleni kwendlu nasegadini. Unantsikile ulimile apha egadini, so asizivi kakuhle ke ngoku ngoba lo siza kosuleleka sibe sizihlelele endlini. Awukhelesi kakhulu bra, ukhelesi kakhulu. Kwanquka lokho zinto zotesta mosezi kwabantwana apha and umntana akazongathathi into because akho nto ayaziyo. Isebe lezempilo liquba uphando. Isebe lisebenzisana neNational Health Laboratory Services kwakunye nenkampani eyenza uthutho ukujonga ukuba oku kuchitheke xa bekusenzeka ntoni na. Sifuna ukufumana ingcombolo ethe vetshe, sikhangele siphande nzulu sisebenzisane nabo ngumba weNational Health Laboratory Services lo kwakunye nenkampani le bayisebenzisayo ukuthutha oluxilongo. Siyafuna ke silisebe ukwazi uba kwenzeke ntoni kanye. Kukholelwa ukuba ezi zixhobo bezisingisa eBhayi. iNational Health Laboratory Services izisusile kule ndawo bezikuzo. Ndingangafuna nweendaba ze-SABC kwiphondo